Ya, sobat pendengar, kita jumpa lagi di akhir saya di awal tahun 2022. Kita akan mencoba berburu burung apa saja yang bisa kita buru. Ini di sebuah pondok, pondok orang tua saya. Lokasinya dekat rumah orang tua saya, di sekitar Danau Toba, Sumatera Utara. Jadi pertama saya ucapkan dulu selamat tahun baru 2020 untuk semua para sobat kecil yang ada di dunia ini atau pada umumnya di seluruh Indonesia. Mari kita saksikan keseruannya. Semoga menjadi awal yang baik di tahun ini dalam kegiatan berburu. Selamat menyaksikan. Sekitar Danau Toba, sekitar Danau Toba. Ini lokasinya pondok, ya, dekat dengan rumah orang tua. Unit yang saya gunakan adalah unit sambil, ya, sambil. Inilah spotnya. Selamat menyaksikan.